Ukraine, Russia yalimbikitsa nkhondo ku Kharkiv region, alanda malo 278 square kilometer in a period of 7 days. Zelensky akudandaula, zida zokwanira alibe komanso asilikali ndi ochepa. Chiyambire nkhondo imeneyi nkudzafika lero, Russia yalanda malo akulu kwambiri, 65,000 square kilometer. Kukanakhala kumalawi kuno, tikanati Putin walanda chigawo chonse chakummwera ndi Central Region. Ku Europe kuli dziko lotchedwa Slovakia. Last year, 2023, kunali chisankho. Robert Fico ndi amene anawina nkukhala mtsogoleri. Aka sikoyamba kuti mkulu ameneyu akhale prime minister. 2006 anawina ndi kulamulira zaka 4. 2012 analamulira mpaka 2018. Ngakhale dziko lake ndi membala wa NATO, Fico amagwirizana ndi Putin. Pa kampeni, mfundo zake zambiri zinali zotamanda Russia. Atayamba kulamulira, anasiya kutumiza zida kwa Zelensky komanso amatsutsana ndi ma sanctions amene NATO inapereka kwa Putin. Domestic policy, iyeyu amafuna kuthetsa bungwe lothana ndi katangale komanso office ya Director of Public Prosecutions. Zimenezi zinabweretsa chipwirikiti pa ndale. Pa 15 May, Fico anali ndi meeting ya boma. Atamaliza, anapita malo ena kuwacheza ndi masapota. Ngakhale kumalawi kuno zimachitika, president akamaliza ntchito za boma amapita pa ground kuwacheza ndi anthu. Pa tsiku limeneli, Fico atamaliza ntchito za boma anapita malo ena kuwacheza ndi anthu. Ali pamenepo, mdala wina wa zaka 71 anatulutsa mfuti ndi kumuombera 5 times. Zipolopolo zinamuwa pa mimba ndi pamkono. Ma bodyguard anathamangira nayo chipatala, anampanga surgery ya 5 hours. Malipoti otsimikizika akunena kuti sanafe, komabe ali serious. Nawonso mawayilesi ku Russia akulengeza kuti Zelensky ndi amene akonza chiwembuchi, komabe zilibe umboni. Zoona zake nzakuti mtsogoleri ameneyu ndi mnzake wa Putin, samagwirizana ndi mfundo za NATO, komanso internal politics ya kwawoko anthu ena amamuzonda. Ku Israeli nakonso kwavuta, prime minister akusemphana maganizo ndi nduna yachitetezo. Kuti timvetsetse bwinobwino, tiye tibwerere mbuyo pang'ono. 2022, Gallant anali minister of defense wa Israeli. Benjamin analowa mboma, ankafuna kuchepetsa mphamvu za makhoti. Executive ikapanga chiganizo, Supreme Court isamatsutse. Gallant atamva zimenezi anabwera poyera ndi kutsutsa. Zotsatira zake anamuchotsa nduna. Tamva posachedwa pompa amayi Katsonga, anali nduna za malonda mu ulamuliro wa Tonse, akuti Chakwera amauza kuti muzigula matisheti achipani cha MCP, ndi iwo amakana, anawachotsa, anayikapo Simplex Chithyola amene amagula matisheti komanso kugawa ndalama. Ku Israeli, Gallant anali minister of defense, ndi a Netanyahu anakhazikitsa lamulo lofuna kuchepetsa mphamvu za makhoti. Ankafuna kuti iwo a Netanyahu akapanga chiganizo, Supreme Court isamatsutse. Gallant anawuza kuti ayi, imene si democracy. Later on anamuchotsa nduna. Zitangomveka pa wailesi kuti Gallant amuchotsa, anthu anayamba zionetsero zokakamiza Benjamin kuti asachepetse mphamvu ku makhoti komanso abwezeretse pa mpando mkulu ameneyu. Pressure itakula, anamubwezeretsa ngati defense minister. Chaka chino 2024, Israeli inalengeza zofuna kuyamba nkhondo ku dera la Rafa. Gallant akutsutsa ponena kuti zimenezi zilimbikitsa moyo wachigawenga pakati pa Mapalestina. 2003, ku Iraki, America itamaliza kugonjetsa Saddam Hussein, anadza magulu azigawenga amene akuvutabe mpaka lero. Gallant ndi anzake akuopa kuti zimenezi zikhoza kudzachitikanso ku Gaza. Benjamin. Akufuna kuphwasula Hamas, chikhalirecho sanapeze mlowa m'malo. Tonse tikudziwa kuti Hamas ndi imene imalamulira Gaza, ndiye Benjamin afuna kuphwasula gulu limeneli, koma olowa m'malo mwa Hamas sakudziwika. Chimodzimodzi ku Iraki, anachotsa pa mpando Sadamu asanapeze mlowa m'malo. Ku Libya anachotsa pa mpando Gaddafi asanapeze mlowa m'malo. Ngakhale ku Afghanistan atachotsa Taliban panalibe mlowa m'malo. Nthawi zina Benjamin ameneyu akumanena kuti Israeli idzatenga deralo. Pamenepa ndi pamene pakubwera chipwirikiti. Gallant akufuna ulamuliro wa Gaza ukhalebe m'manja mwa Mapalestina. Ndikunena pano, ku Libya kuli magulu ambirimbiri azigawenga, ku Afghanistan ngakhalenso ku Iraki. Zonsezi zinabwera chifukwa chona kuti America inangoyamba nkhondo ija asanapeze mlowa m'malo, kumuchotsa Gaddafi, kumuchotsa Sadamu, koma olowa m'malo mwa anthu amenewa panalibe. Tamva posachedwa pompa kuti president wa Turkey Erdogan akuphunzitsa, wakhazikitsa kampu mu dziko lake. Kampu imeneyi ikuphunzitsa Hamas nkhondo, akuwaphunzitsa njira zosiyanasiyana.